Ahora que la juventud ya no me cierra los párpados, ahora que no tengo reinas, ni dioses, ni angustias desesperadas, ahora vuelvo a ser pequeño. ¿Era yo el que vivía el presente en futuro? ¿El que tenía como vicio el placer? ¿El que entregaba la vida en un cuerpo y después cambiaba de planeta? ¿Era yo el que gritaba un sin ti no hay vida? ¿El que engañaba sin remedio al amor? ¿El que derramaba caricias eternas y me marchaba arrastrando mi sombra? Sí, era yo. He desnudado tantos paraísos y he tenido tanta belleza entre mis manos. He domesticado tantas estaciones, he sido un sonámbulo de la seducción. He dialogado con las paredes y con una silla vacía. He visto volar sirenas y el mar en todos los océanos, pero no pude salvarme de mi propia hoguera. He sido fuego, aire, tierra y agua. He sido el quinto elemento. He sido poema, canción y mentira. He sido alma y entrega. Y todo lo que canto ante tus ojos. He vagado por las calles de Madrid sin esperanza. He perdido la fe, la alegría. Y me convertí en un puerto perdido. Pero aquí sigo, custodiando mi isla. Girando sobre mí mismo. Observando los milagros cotidianos, rindiéndole culto a mis pecados. Aquí sigo, como un ave fénix tangible, como una luz que se detiene, como un abrazo inminente, como una realidad abstracta que se consume gota a gota entre mis dedos. Aquí sigo, eléctrico y acústico, con dudas y altibajos, con pausas necesarias. Aquí sigo viviendo, tan vivo. Mi locura tiene motivos, mi historia es la de cualquier hombre. Mi infancia ya no me duele y he configurado mi vida sin objetivos a largo plazo. Ahora vuelvo a ser pequeño y ya no protejo mis ojos de la realidad. Ahora entiendo que todo se acaba y vivo con la intensidad del último día del verano. Ahora que ya ha sido fuego, aire, tierra, agua, el quinto elemento, ahora veo la otra cara de mi moneda. Ahora me pido perdón a mí mismo. Ahora vibro lentamente sobre el placer de la sabiduría, la que me otorgan los años, la que se expande en mi cuerpo, la que rodea mi vida como una llama cada día menos oscura, la que me invita a enfocar el futuro con la sonrisa desnuda, con la presencia divina de un amor propio justificado. Mi presente es un pueblo en llama. En mi pecho se rompen millones de estrellas, un remolino de pájaros me silba besos al oído. Alguien que no existe me aprieta la mano, y en un abrir y cerrar de ojos, un solo de trompeta con sordina le pone la banda sonora a esta soledad enamorada, a esta sensación de equilibrista sobre una nube de polvo, a todo lo que miro. Todo lo que no veo, hasta que brota un relámpago que nadie esperaba y lo cuento en un poema.